Tha sinn air an rathad, fhuair sinn a-raoir uair airson faff sa mhadainn, uair agus trì cairteal na h-uarach a thug e. Ciamar a tha a h-uile duine? Tha sinn math. Toilichte a bhith air an rathad. Tha sinn a-nis a' dèanamh air Glen Doe. Woohoo! Not enjoying it that much. How you feeling? I'm feeling good. Tha e gealach, an ìre mhath làn. Tha e crìon a-nis, an ìre mhath làn. Faireachdainn cho math. Sinn cho fortanach a bhith a-muigh. Dèanamh rud mar seo, air madainn mar seo. Ann an Alba. Time trial a' dol an seo. Agus tha mi a' cumail smachd oirre. Tha sinn an-còmhnaidh a' faighinn top tips mu Kerry air an taobh, dè bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh, ach chan eil sin a' cur dragh sam bith oirnn, tha fios againn gu bheil comas math aice airson seo. Agus, ach, an-diugh tha latha cho brèagha 's a ghabhas, tòrr ùine air bicycle, a h-uile duine gu math comfortable leis dè tha sinn a' dèanamh. Agus lean sinn oirnn mar sin. Ciamar a tha thu fhèin, Màiri? Yeah, good, good, feeling good. It's just so good to have had a sleep. I think we went through hell and heaven yesterday in the evening in the gorge, in the jump we had to do. And I think we've recovered from it, and I think the sun helps lift our spirits as well, because of the sleep. Yeah. And the trauma of the gorge. Oh. It got very cold and wet after a cold, wet paddle. It was very long. I think our arms seem to be okay at the moment, but I don't know. Cho mòr ri rud sam bith eile, 's e, tha a' ghrian really togail dhut, toirt togail dhut. There she goes. Am falbh. Oh, God, na gleannan. Tha sinne cho fortanach. A-nis, putadh air rothairean. Oir tha a' bheinn seo dìreach a' dol agus a' dol agus a' dol. River right, river right, river right. Okay, trees, trees. Thug craobh a-nochd, 's tha e a-nis san abhainn. Duilich mu dheidhinn sin, Innes. Ah, sure. Ciamar a tha thu? Truagh a th' ann. Tha thu a' stiùireadh iad mu chùlaibh. Mise manpower anns a' bhàta. Woman power, duilich, woman power. Chan eil mi a' dèanamh tòrr an-dràsta aig an rathad. Uill, b' fheudar dhomh dol a dh'fheuchainn ma-thà. Hello. Ciamar a tha sibh? Tha sinn ceart gu leòr, ach chaidh e cronadh a-staigh dha na craobhan air ais an sin. Thug an abhainn seo ionnsaigh oirnn. Bha sinn a' smaoineachadh gum biodh mar seo fad na h-ùine. Sinne cuideachd. Ach tha sinn beò agus rinn sinn a' bhuaidh. Tha sinn air ais air a' bhaidhsagal air an Speyside Way a' dèanamh ar rathad, ar slighe gu Badaguish. An trup mu dheireadh a chlàr mi, 's e dìreach mi fhìn 's Angus a bha sa bhàta, so tha sinn a-nis a' coimhead airson Màiri agus Calum. Chunnaic sinn neach eile, ach tha e coltach. 'S dòcha gum bi iad a' togail teannas an aghaidh sin, ach cha chanainn gum bi e cho trom oirnn, a chionn 's gun robh sinn reusanta faisg air feitheamh, ach 's e sin mar 's dòcha gu bheil co-obraichean mar seo, tha tòrr riaghailtean ann nach eil fiù 's cho ro eòlach air. Tha e ann penance. Penance. Agus tha sinn dìreach cinnteach gum bi sinn faisg air a chèile a-nis. Agus chan eil fhios againn cò dh'inns oirnn. Oh, sorry, sorry. Keep going, guys. Chithear gach pìos den rèis, math agus dona, air Disathairne an 30mh latha air fhichead den Lùnastal aig 9 uairean air BBC Alba agus iPlayer.